Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Keén asó añárar Rohingya zati baf báiyain, bála asó né? Alhamdulillah, añí bála así. Allah pakor beca beci cukuriya gorir. Onorar monto házir óiye kessú zoruri update goríbolla aiccí. Beca beci cukuriya gorir. Onora zedún Rohingya zati baf báiyain asó, hás gorí onora cúndor gorí fúniba buli aca gorir. Alhamdulillah, cukuriya. Toi ehón kessú Rohingyar update, zoruri update onorare hoó forer. Ziín niki Arkanor mazé, Arkan Rohingya Salvation Army loiyóre maramari soler de inor babote nize yó kessú hotá hoiyúm. Alhamdulillah, beca beci zobordos maramari soler buli hoór Mondur uttore. Ar yiántu goto hailla yó 9 tarík, toi hás goríyore beca beci maiddo soler de dahá zar. Toi maramari dil de inor mazé beca beci ek zagar mazé 17 zon, ek zagar mazé ancto zon, bout dhoilla bodhoilla mediar mazé dhoilla bodhoilla lekér báiyain. Kintu mile zule honó ekkán sóiyi óibo, incállah dua. Toi hás gorí aziya yó ar mottakkána gorí hóbor failam de Mondur uttore ziyán Kuar Bil asé, Kuar Bilor mazé beci zobordos maramari óiye hoódde, einla kessú hotá uçí aiccé báiyain. Hás gorí onorare hoibolla mone hoór. Toi maramari óiye de íbar mazé beca beci Mog bagi jahannamot giyé héen hoór. Ar de asé añárar bái uggúa cóhid óiye héen hoór. Sóiyi hoddúr gollot hoddúr aijjó moijjé hozon maribó, morer hozon duk faiyé hozon aijjó uçí no aiyé, incállah uçí aibó. Ítara ekkána ocántir mazé asé, ítara bidi incállah hóbor hoi aibó. Toi kessú kessú mediar mazé hóbor ókkol der, onora fúni faribá, cukuriya. Beca beci cukuriya, dua goró báiyain, duar aros. Goto hailla yó, aijja yó, aijja ziín tin sair fañs zaga, só zagar mazé maramari soler. Alhamdulillah, cukuriya, fura Rohingya zati zedún asó beggúne dua goríba buli aca gorir. Onora dua goró báiyain. Alhamdulillah, cukuriya, Allah pakor beci beci cukuriya gorir. Toi ziín niki añárar maa boin baf báiyain asé, tuáñra Allar waste meherbani gorí ze zentu faro héntu meherbani gorí Allar waste tuáñra masallar mazé boiyóre Allattú magon, yián bade eçé ar oinno surot nái báiyain. Toi añárar báiyain de zeddúr faro héddur, tarár capacity zeddúr asé héddur, eddin húddo ziran nái. Toi mara mazé asé, hás gorí yiántu báiye goiye ehóno kessú more eçé hotá de beçáiye, hás gorí mui onorare fúnaim. Toi dua goró báiyain, Allar waste meherbani gorí. Toi eçé ehón ziran sára, kene Kuar Bilot, kene Morikkamot, kene Folanat, kene Kiyarifarang, eçé zaga zaga, zaga zaga soler báiyain, zaga zaga soler. Dua goró onora beggúne masallar mazé boiyóre nuwaz fori Allattú magi, duri hát duri nuwaz fori Allattú magi do. Te Allaye ze honó ekkán goré hín bála de bura hín Allar torfóttu de. Te étolla onora Rohingya zati baf báiyain zedún asó beggúnore añár torfóttu duar aros, onora dua goríba buli aca gorir. Tóile báiyain, toi yiántu kessú hotá, báiye kessú hotá hoiyé, hotá hoiyóre ehón añáre hás mazé de beçáiye. Lamattú faille añáre yián uggúa murubbi sábor, añárar alam sábor kessú hotá fúnaiyum onorare lamattú. Age de asé ziyán Arkan Rohingya Salvation Armyr babote ziyán uçí aiyér yián de asé onorare toratori fúnaibolla buli hoiyóre cesta gorí dibo. Toi cukuriya, onora dua goró, añí yiántu cúru gorí. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Añárar Rohingya báiyain, Rohingya maa boinain, onora beggún bála aramiyot asó buli aca gorómor. Bismillahir Rahmanir Rahim. Aziya 11 tarík Jun 2025, 11 tarík goille diriya. Yiántu de asé añárar midiya báiyain de ziyán hóbor tuille, diniyan hóbor ekkán, ekkán uggúa channel nam óilde Rohingya Desh TV, ar uggúa óilde Arkan Tribune. Duniyar mazé hóbor ekkán eriya. Te abar mazorot mor báiyain hóbor tuille de bout thaim ói giyé goi, thaim loi borai no fari. Toi hóbor leikké de óiye de gella hailla 10 taríkor din eriya. Aziya to 11 tarík goille gai, rait loi. Gon din leikké de Arkanor Mondur uttore Arkan Rohingya Salvation Army loi ziba Buddhist terrorist group AA asé, iba loiyóre duni torfor dormiyanor mazé beci bari mukabela cúru óiye, hoiyóre leikké. Sogori báiyain, gat cánti nai. Hóbor tuli ainné de 10 taríkot Jun eriya. Te abar lekédde Arkanor Mondur uttore ziyán niki Morikko asé, í zaga yíanor mazé, fara yíanor mazé Arkan Rohingya Salvation Army loi Buddhist terrorist group zibá niki asé, ibá loiyóre duni torfot, duni partir dormiyanor mazé, duni gurupor dormiyanor mazé beci hótara mukabela óiye. Toi foila mukabela óiye de 9 tarík Jun 2025, yar agor háilla ar iya. 7 baze 45 minitor mazé Arakan Rohingya Salvation Army 7 baze 45 minitor mazé Sóda hottú gíriyoré, Mog bagiré Sóda hottú gíijje. Gíriyoré endilla gorí mara maijjé de, mara íbar mazé, hoçé Morikkamor mazé, Morikkamor fara eriya. Mara íbar mazé 17 zon moijjé. Ebar beca beci gáil óiye. Endilla arekbar 10 tarík beinna 11 baze 30 minitor mazé larái de asé abar cúru óiye. Ibá kiyólla cúru óiye de hoitó gile, Mog bagiye añárar Arakan Rohingya Salvation Army re maitto aiccé de, íbar mazé juabi karwai goijjé de, juab diyé de ARSA ye. 10 taríkor gua. Toi íba 11 baze 30 minitor mazé juabi karwai larái íba cúru óiye. Mukabela íbar mazé endilla gorí juab diyé de Mog bagiré. 12 zon Mog bagi moijjé, beca beci de asé Mog bagi gáil óiye. Toi endilla onora tamam Rohingya maa boinain báiyain beggúne beca beci dua goró, añárar Arakan Rohingya Salvation Army ye aziya hoddinot de tokoriban háfta háñsarai falla ken, beca beci zagar mazé mukabela lagatar gorár mazé asé. Toi onora beca beci dua goró, alhamdulillah, añárar báiyain beca beci kamiyabi hásil gorér. Beca beci endilla Mog ókkolore jahannamot foóñsar, endilla ítara sóro samano beca beci de asé gonimotor mal far. Te onora Rohingya mozulum, añára Rohingya mozulum etolla buli maa boinain de hañdi hañdi Allattú beca beci dua goríyum. Añárar báiyain de Arkanor zobinor mazé nozirar ozirani mukabela gorér. Te etolla beggúne beca beci dua goró. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Ji, ji, báiyain, alhamdulillah, gat tobiyot cúndor nái. Toi añárar fuañijja aijjan de kessú hotá hoói de feçar, onorare fúnar enda aziyar kessú bari gorí fúno báiyain. Halot cúndor nái Arkanor mazé. Ehón de asé beca beci hórkot solé de dahá zar, aijjar gán fúno. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Rohang cóoror Rohingya báiyain, Rohingya maa boinain, onora beggún bála aramiyot asó buli acá goromor. Bismillahir Rahmanir Rahim. Aziya 11 tarík Jun 2025, yiántu onorar muúntu de asé arekkán hóbor loiyóre házir óilam. De arekkán post. Toi hóbor yiánor mazé lekédde, aziya 11 tarík Jun 2025 din, ziyán Kuar Bil asé, fara yiánor mazé Arakan Rohingya Salvation Army loiyóre zibá zalem Mog bagi terrorist Buddhist group AA asé, ibá loiyóre duni gurufór dormiyanor mazé beci hótara mukabela soler. Toi mukabela íbar mazé Arakan Rohingya Salvation Armyr torfóttu uggúa mujahid cóhid óiye, ar uggúa de asé zohómi óiye, gáil óiye de eriya. Kintu hóde ducmonottú beci de asé bári nuksan óiye. Hom se hom 40 zonor uore Mog bagire jahannamor mazé foóñsai diye, mari félaiye de diya. Endilla aró beci Mog bagi gáil óiye. Te endilla ziyán Kuar Bil asé, fara yíanor mazé Mog bagiye fañssán dron loiyóre dase hámla gorér. Dron ókkol ín dase farar uottú urer. Toi añárar mozolum maa bóinain ziín farailla pablik báiyain asé, itará dase ehón beci dhoror hálotor mazé, ferecanir hálotor mazé. Endilla aró farailla Ruáingga maa bóinain báiyain ziín asé, itarár mobáil ókkoló Mog bagi ókkolé hári loi félaiye. Zeén néki baáre honó zagar mazé Mog bagiye uottú dron loi hámla gorédde yían dase hóbor zanai no fare fán. Toi mor tamam Ruáingga báiyain ókkol, maa bóinain ókkol, onorá Allattú beca beci dua goró. Añárar Arkan Rohingya Salvation Armyr torfóttu arekbar hoóir, uggúa bái cóhid óiye, ar uggúa bái dase zohómi óiye, gáil óiye, dua goró. Kintu Mog bagi 40 zonor uore mariyó félaiye, aró endilla beca beci gáil ói goijjé. Toi mukabela lagatar dase solar mazé asé. Onorá tamam báiyainde Allattú dua goró, añárar báiyaindóre dase Allaye kamiyab goré fán. Añárar Ruáingga ókkolóre Allaye Arkanor mazé nizor hók loiyóre, Arkan Rohingya Salvation Armyr mataháte nizor hók loiyóre Arkanor zominor mazé wafes loi zaibólla beggúne dua goró. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Ji, ji, walaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuhu. Ji, ji, báiyain, alhamdulillah, cúkuriya, Allah pakor beca beci cúkuriya gorir. Allah, añára, onorá zedún asó beggúne nizor hókkor báiyaindólla, onorá beggúne dua goró. Báiyain, eçé ar honó hotá goríyore faida nái. Uite ikká hoibó, ite ikká hoibó, iínoré báfiyore mari ki hoijja don, fozza don, iín goríyore añára kessú faida gorí no faijjum. Añáráttu seraf lewójilla Arkanor bútore hondilla gorí Mog bagilloi fait gorí nizor hók loi faijjum, yián añáráttu báfa foredde. Hotá buzí faijjó né báiyain? Gaa tobiyot cúndor nái toó bola duri ailé onoráre kessú hotá hoibólla. Hás gorí yián tó uggúa añárar alem sábe kessú hotá hoibólla sar. Onorá fúni faro dóile murubbi ókkol faidar mazé tákiba. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. Jami Arkanor imandar, mumin, muttaki, mujahid bái boinain, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Aijja ei Allah tabarak wa taala toufik loiyóre onorar muúntu házir ói giyé. Ar kalimat taiba sóti honókkan zodi bec kom fai dóile, jami Arkanor imandar, mumin, muttaki, mujahid bái boinain, onorá maf gorí diba buli acá gorómor. Aiyó báiye ki hoitó saádde, zolti zolti muúmika aiyóre fúniyóre kessú añárar kamiyabir rastaré kúli fari né sai mor báiyain. Ar dase kessú, añára dase agottún añára nizor demakoré, akoloré, nizor dase fikiraré kessú baraiyóre añára muúmika zaibálla buli kucíc gorí mor báiyain. Tóile aiyó, duwá hengolor mazé hotá hoiyúm buli acá gorír. Eggúa hengol óilde terrorist Mog bagiré dase zedún añára Ruáinggar namor dase Ruáingga ókkole dase ki nam hoó, giya ókkol goróra, musáda ókkol goróra, kiyé zubani musáda gorór, kiyé mali musáda gorór, kiyé dase ki nam hoó, WYK rir loiyóre dase taráre musáda gorór, ar kiyé hána faní sóru saman loiyóre musáda gorór, ar kiyé nizor fua diyóre musáda gorór, ar kiyé thiañ diyóre musáda gorór, bálai gorór deriya. E decór hotár mazé asé musáda hoóne, añárar decór hotár mazé ehsáni gorór, bálai gorór hoó deriya. Toi zedún Ruáinggar nam diyóre dase ki nam hoó, ehsáni gorór de Ruáingga ókkol asó, onorár hengolor mazé kessú hotá hoiyúm. Dui nomboror mazé dase ki nam hoó, añárar Bangladecór dase regional country ekkán Bangladecór hengolor mazé kessú hotá hoó zaibou mor báiyain. Añí acá gorí de añár hotá gínoré onorá zendilla hámica fúno, yá yó héndilla fúniyóre onorá demakot golaiyóre age baríba buli añí acá gorír. Aiyó tóile ek nombor hengolor mazé zai. Ehón terrorist zibá Mog bagi asé, Mog bagi ibá fána ói zaibar, duniyaittú hótom ói zaibar thaim aái giyé goi. Duniyaittú ítara andárat fori zaibói goi. Ekkuare Sahara óroiyaré, ítarar de asé ki nam, kobor de asé, biiznillah, biiznillah, Arkan de asé, ítarar kobor bonibó. Tóile onoráttu ekká gorí sobor gorá foribó. Zibá onorá ehsáni goróra, Mog bagiré ehsáni goródde, mor Ruáingga báiyain bóinain, onoráre hoómoddiya. Dákili háriji, yá Arkanor bútotti ehsáni gorór, zubani ehsáni gorór, yá de asé ki nam, mali ehsáni gorór, yá tará WY keri gorór, yá taráre hánar racón fáttiri añçai dór, yá to simintor bostá nizai dór, yá to taráre rasta dahái dór, yá to tuáñrar fua diyaré musaada giya gorór, ehsáni gorór, yá to zubani ehsáni gorór, eé? Tóile mor báiyain, iín añárar beggín golot fámi, añárar beggín kosúri, Allah maf gorók, añáráre Allah rahám gorók, Allah añáráre hédayet douk mor báiyain, añára de asé ki nam, e terrorist Mog bagi ibáye añáráre hondilla mur goríyaré zulúm goijjé de híyan, añáráre hondilla murot félaiyaré de asé ki nam, zulúm gorí hótom gorédde híyan, añára aijjó buzí no fari. Itará hondilla mur de asé añárar ducmon de híyan. E terrorist Mog bagi hoóde ibá. Hondilla de asé itará añáráre hótom goríyaré, de asé 80 bosór foijjonto felainot felaiyaré, Bormar gormentoré añárar ducmon banaiyaré, de asé añáráre jenosaid gorabaiyaré, híya baade Mog bagi, Mog terrorist ókkole añáráre jenosaid gorí hótom gorí félaidde. Itará añárar hondilla mur ducmon de híyan, añára aijjó buzí no fari mor báiyain. Zodi añára buzí faittám, añár dóilla foran 50,000 zaileyó añára Mog bagir keri gorí faittám né? De asé terrorist Mog bagir WY añça diyaré, de asé duwá tinnúa thiañlla, de asé zorurot fura gorí di faittám né? Zodi añárattú mur buzá, mur demak tákito, añáráre 1942 lóti mariyaré hótom gorédde, añárar mein boducmon terrorist Mog bagi de híyan añára zodi buzí faittám, taráre hánar saman añára di faittám né? Taráre simintor bostá nizai di faittám né? Zubani modot gorí faittám né? Mali modot gorí faittám né? Thiañ foicá loi no faittám. Kiyólla? Añára yá gorí faridde kiyólla? Añárattú ek nombor hotá iman nái, iman solob ói giyé goi. Dui nombor hotá gairot nái, tin nombor hotá jozba nái, sair nombor mazé añárattú háya forda nái, corom háya ebbe uçí giyé goi. Tohón tolla bilare mor báiyain, al hayau shubatul iman, háya forda hoóde híyan ekkán imanor cúbar bútore. Añára Allaré córmaiye ná? Háilla kiyamotor maçor mazé de asé Allaye fusár goillé, terrorist Mog bagiye tuáñráre eéngorí zulúm goijjíl de, duniyaittú fúrai felail de, tui hítarar sáidor mazé óiyaré, tui hítararé hánar saman kiyá añça diyós? Simintor bostá kiyá añça diyós? Ítararé zubani de asé ki nam hoó ehsáni kiyá goijjós? Thiañ loi ehsáni kiyá goijjós? Eto boro ducmonoré héen goillé añára Allar dorbaror mazé juab ki diyum mor báiyain? Tohón tolla meherbani gorí onorá Mog terrorist, terrorist Mog bagiré honó hálotor mazé, honó lainor mazé onorá hítararé ettirá faní no diba bilare añí acá gorír. Zeddúrot faro héddúror mazé terrorist Mog bagiré cáñça cáñçai kotol gorí félaiba bilare añí acá gorír mor báiyain. Toh dusára nomboror mazé asé ki nam hoó, Bangladecór héngolor mazé añára zai mor báiyain. Ehón añára Bangladecór mazé 1977 lóti aré, híyar age yó bóle rifuzi óilo de. Rompur hoóde híyanor mazé becá beci manúic mori giyé goi, baade añára dada dadi hoiyé de hotá ín fúinni. 1977 lóti aijja foijjonto añára sóo hátta rifuzi óiyi, mor báiyain. Uggúa rifuzir mazé yó, eén ekkán musolman decór mazé añára de rifuzi ói. Tóile e musolman dec yíanottí, e bái ibáttí, añára honó ekkán mouka, chance hásil gorí kiyólla no fari. Mouka ibá añára barbar, añára de asé mouka ibáre añára de asé ki nam hoó, añára cancel kene gorí félair. Ibá añárar maáni ki, añárar bútore óiye de ki? Tóile mor báiyain, aiyó buzí fara foribó. Añára eto boro mouka ibá faiyaré, mouka ibáttí añárattú hári kéla zagói. Añárar kosúri ki? Añárar golot ki? Ek nombor hotá, añárar sola suluki nái, añára ettefakor uore nái, añára murubbi no mani. Mor báiyain no buzó, añára zar zar uore boute tete, añára ki dal maroiya, zar zar boute tete salak, añára zar zar boute tete lidar. Ó báiyain, honó halotor mazé Allar nosrot manúic ínor uore no óibo. Honó halotor mazé manúic ín kamiyabir rasta mazé zai no faribó. Honó halotor mazé manúic ín decór girós boni no faribó. Honó halotor mazé manúic ín de asé din Islam baki rakí no faribó. Honó halotor mazé nizor koumoré basai rakí no faribó, mor báiyain. Zodi añára zar zar bútore tete barik kolai dóile, zar zar bútore tete lidar kolai dóile, zar zattí ziyán mone hoó híyan añára gorí dóile, ijtimai hamoré añára zodi eri di félai dóile, ó mor báiyain, añárar kamiyabir rasta nái. Añárattí zeéne fare héene Bangladec loiyaré, Bangladecór nozoriyar uore, Bangladec loiyaré mili táiyaré, Bangladecór bútore tákiyaré, añárattí bol ibá bañdíyaré ki gorá foribó? Sokto gorí, doro gorí tíyaiyaré, añárattí Mog Borma terroristoré cáñçai loraiyaré nizagói foribó, mor báiyain. Zodi aijja dase kiram hoó Bangladec zodi kaferor dec óito, Mog bagir dec óito, zenila Mog bagiré Bandorbonor mazé, Lamar mazé nizaiyaré dase kiram hoó, dase kiram hoó taráre training loi gan loiyaré golai der. Héndilla Bangladecót zodi añáráre training loi gan loiyaré golai dito biliyaré, añára arekkán kamiyab ói no faitam né? Tó kamiyabi híba añára loi kiyá no faillám? Añára hátor dhílla fathi boniyaré, hátor dhílla nozoriya manúic, tó héndilla maincór uore Allaye rahámot no goré. Tin Bangladecót no saán né, Mog terrorist, Mog bagir nozoriya de ekkán. Gan loi training loi goli Ruáingaré hótom gorón. Tóile Ruáingar nozoriya hátor dhílla. Kessú Bormar gormentor tabbe, ar kessú terrorist Mog bagir tabbe, ar kessú WA goróiya, ar kessú NGO goróiya, ar kessú dá talbazana goróiya, ar kessú toblig goróiya, ar kessú modorasa besoiya, ar kessú dá asé ki nam hoó, zenar adda goróiya, ar kessú WA besoiya, ar kessú nicá besoiya, ar kessú sudda háit, ar kessú háñdunna binna, fathi goróiya, gumra ókkol. Te eto dhílla gumrai mamala zodi Bangladecór báiyainde deké dóile, tuáñre honókka sisor uore daim kaim mozbut óiyaré, tuáñre ducmonoré hótom goríbolla mouka gorí dibo né? Tuñí diba né, aññí diyum né? Tohón tolla bili mor báiyain, añárattí de asé ki nam hoó, añárar de asé ki regional country, añárar de asé ki nam hoó, dhengottí bangottí asé de ekkán dec, añárar de asé sinar muúnti asé de ekkán dec, héndilla decor mazé añára de asé zodi e mouka ibá hásil gorí no fariyaré, mouka ibáre hótom gorí félai dóile, añárattí nara fara koilla, fura koilla, begairot manúic, beakól manúic duniyar mazé táibo né mor báiyain? Tohón tolla bili aiyó gairotor mazé, hímmotor mazé aiyó, jozbar mazé aiyó, imanor uore aiyó, akhlakor uore aiyó, mor báiyain. Tóile afzalul ibada akhlak. Ze maincór akhlak hótom ói giyé goi, manúic íne duniyaiye hótom gorí félaiye, ahérote hótom gorí félaiye, mor báiyain. Tohón tolla bili hátor dhílla fathi no boniyaré, háñdunna binna sudda háitor fathi no boniyaré, gunda ókkol no boniyaré, nizor koumor bacáre furai no diyaré, nizor koumoré kotole am no goríyaré, nizor koum ibá ARSA bili hoiyaré, Bangali gundaré de asé eri gúc hábai, ricót hábai, WA thiañ diyaré, ziyól no diyaré, zodi añára ettefakor mazé solasoli mazé óiyaré, añára zodi 1 lak fouji boinnan kella, 1,50,000, 60,000, 70,000 añára fouji bointa miliyaré, 12 lak refugee tí, aijja Mondu Busidongor manúicoré barcé niyala di faitto né? Bilding gór kobza gorí faitto né? Hána saman beggín loi zai faitto né? Cúna cándi Bangladecór mazé añára dhali di féla faitto né? Eto boro zulum, Thailandor doijjat, Indonesiar doijjat, Bangladecór doijjat, no dhufi, but dhufi aré mori zagói faitto né? Zaré górot tei tái faittam, zar cúnar thal loi aré tei asé bukot bazai tái faittam, zar gena guccí loi tei tái faittam, añárar dhon sompotti honíkka lut gorí no faitto, añárar maa bóinaindor izzot honíkka félai di no faitto, añárar maa bóinaindor izzot loi aré honó Mog terroriste félai no faitto. Tó aijja ei duggún mosola kiyólla óiye, zar hopte mara nozoriya, añárar bútore solasoli ki noto nozoriya, hámdordi noto nozoriya, isar muhábbot noto nozoriya, añára murubbi no mana nozoriya. Ze murubbiye duniyar tamam izzot, ayesh ekramore, izzot sommanore félai diyaré nizor koumolla biliyaré mura mura duñrer. Aijja hé enuggúa nekkar mumin lidaror añára hotá no fúni de, añára hotá no mani de, nekkar lidar mumin híbar fúañti añára nái de. E hétolla Allah tabarak wa taala laanotor dase gonda añárar uore di félai de. Ze morotfua razattí nara izzot ola accíl, héndilla uggúa morotfuaye, ó mare, mor koumore dase 2012 mazé hótom gorí félaiye bili hoi zaiyaré, dase mura mura duñredde, hátiya hañdor loi ducmonoré bicái bicái maredde. Hé enuggúa lidaror hotá añára no kiyá fúni, no kiyá mani, mani kiyá no fari? Ó añárar bútore gumrai sifot roógi de hétolla, añárar bútore dase ki nam hoó duhabazi, sussiti nai roógi de hétolla, e añárar dase ki nam hoó, janab Háfez Ataullah sáb, háfizahullah, Allah hefazot gor, Allah hefazot goro, Allah tuñí sabit kodom rakó, Allah añárar Háfez Ataullah sábor háyator mazé, rizukor mazé, sehétor mazé kúb beci borkot do. Hár woktor mazé pakka imanor sáte, tuáñr muhábbotor mazé, tuáñr Rosulor muhábbotor mazé, tuáñr dinor muhábbotor mazé, janoré maloré kurbani goríbolla Allah tuñí añárar amir sábore toufik do. Allah tuñí añárar amir sábor dheñottí, bañottí, ufottí, nisottí, sairó torofottí Allah tuñí hefazot goijjó. Allah tuñí nusrot goijjó. Allah fura koumoré Allah ettefak ettehátor mazé aniyaré, e añárar amire muminin, dase añárar dase Arkan Rohingya Salvation Armyr president Háfez Ataullar andare, Háfez Ataullar matahátor mazé añárar zindigiré do. Allah tuñí añárare híbare lidar mani gosí loibolla Allah tuñí añárare toufik do. Ó mor báiyain, gumra hásá félai do, gumra hásá félai do. Nizor fura zindigiré, nizor kúci zindigiré, nizor aramotor zindigiré, nizor dase ki nam hoó izzotoré, ze nize morot fuaye kurban gorí félaiye nizor janoré. Te héndilla uggwá lidaror hotá añára no fúni de, añárattún añára guru suza aró asé né mor báiyain? Aijja hóraf hotá honó hoó no zaibo. Toi añárar nozoriya hóraf, Yurop, Amerika táke de gunda ókkol aile añára uñti fori táki. Ar honó uggwá gunda zodi, tabbe uggwá zodi rifuji zere honó hotá hoile, añára tar hotá fúni uñti fori táki. Ói ki córabi zenakur, fosá anari háramkur, inor hotá kiyólla fúnor? Ze morotfua imam, ze morotfua háfezul Kuran, ze morotfua uggwá dase ki nam hoó, barik decor uggwá digiri ola, barik decor uggwá dase ki nam hoó, uoror elomdar, uggwá mumin muttaki mujahed, eto boro uggwá lidar fura duniyai mani loiye de, héndilla uggwá ki nam hoó, Arkan Rohingya Salvation Armyr lidar, dase janab Háfez Ataullah sáb, tuáñra híbare murubbi mano na, híbare lidar mani lo na, híbare kiyamot foijjonto lidar gosí lo na. Yá ki hoó, hoó ze yá fara gailla ókkole yá, bera fudu ókkole, hoó de añárattú lidar nai, añárattú uggwá lidar nai. Keén tuáñrattú lidar nai? Tuñí marile tuáñr lobi fura duniyai goríbo. Tuñí zodi dase fundore gurai gurai, galore gurai gurai, dase berber, berber, berber gorí goró dóile, koum besó dóile, Mog Borma terrorist dalali goró dóile, tuáñr lobi hone goríbo? Tuñí zare maror, te tuáñr lobi goríbo. Tuáñttú loiyar kiyólla lager, lobi goríya kiyólla lager? Tuáñr lidaror hotá, tuáñr lidaror sáyar tole tuñí golo gaiyó na. Tuáñr lidarore muúntu tiya gorá diyaré, tuáñra añára beggúne ham goríyo na, jan mal dháliyo na, eé? Ducmonoré cáa nizaiyó na. Yá berber zafana ókkole ki hoó? Hoó de añárattú lidar, keén tuáñrattú lidar nai? Eto boro izzotoré kurbani goijjé, eto boro dase kamiyabiré kurbani goijjé, eto boro dase ki nam hoó íbar kúci zindigiré kurbani goijjé. Hoçé baf ma giyé goi, hoçé fuain sáin giyé goi, hoçé bou fuain giyé goi, hoçé híbar dase don sompotti giyé goi, hoçé híbar izzot hótom ói giyé goi. Eén uggwá lidar aijja dase mura mura duñredde, hátiyar hañdot loi ducmonoré sáñça sáñça maredde. E lidar íbare tuáñra mani kiyá no lor? Ó gumra rogi de tolla, kualor mazé cetthul futti de tolla. Tohón tolla bili mor báiyain, añár hotágin fúniyaré, fori onora, tubu ilallah goríyaré, añárar dase Amirul Muminin, dase janab Háfez Ataullah sáb, háfizahullah, e dase ki nam hoó Arkan Rohingya Salvation Armyr leader in chief, añárar fura Rohingya koumor president Háfez Ataullah sábor sáyar tole aiyaré, íbar matahátor mazé óiyaré, dase ki nam hoó, añára beggúne híbare amir maniyaré, híbare president bili hoiyaré, añára decólla dase kiyamot foijjontolla añára mani loiyaré, híbar icárar uore añára ham gorí mor báiyain, incállah kamiyabir rasta dháke, kamiyabi aái zaiboi goi, Mog Borma terrorist hótom ói zaiboi goi. Jazakallah khair. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Ji, ji, walaikum assalam wa rahmatullah. Ji, Sheikh sáb, beca beci cúkuriya, gar tobiyot cúndor nai, onore beca beci cúkuriya, Allah taala hefazot gorouk. Te alhamdulillah, zedún murubbi ókkole clip wagaira de faro añáráre, ekkán deri óileyo, cómoi óileyo, onora maf gorí diyo. Báiyain, ekzon manúic time loiyaré hórai no fari. Añáttu beggún goittó mone hoó, beggún fúnaito mone hoó, tuáñra hoó de koumore fúnai bolla, añáttu fúnaito beci mone hoó, time loi hórai no fari. Buzí faijjó né báiyain? Hás gorí zedún murubbi ókkole hotá tará de faro añár házor mazé, incállah añí time or uore hámaká tuli diyum. Añára zati baf báiyain, ma bóinaindóre fúnaiyum. Onora yó zedún báiyain asó, baf báiyain asó, onora añárar ekkán baade rasta ar honó ekkán zodi tuáñra dekó de óile añárar ekkán ikká dahá diyó, añára yó tuáñrar fúañti zaiyóre ham gorí faribán Arkanor hókolla. Cúkuriya gorí dua goríba, hás goríyore, thándi gá zori diba. Dua goríba, bec komali maf gorí diyo, ma boin, baf báiyain. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.